Вехевлю Лугар Республика Тага был ргутюрегете научная практическая конференция была наста. Трехем был хеттистоглюны дылынна. Сихили, келер сюжет кокорин. Салема сіздемме, біздің қонақтар, бүгінгі мейреміз қотты болсын. Біздің Исидер Барахап мектебі Казахстан мемлекетін көрсетезім. Бүгірдік научная практическая конференцияға қазақ культуратын таңығын сабын көдіріқтәк, үйе бүлітаға бастығын өмірдің Исидер Барахапат Нұртыс қолтағарды бей көрсер. Итенне бұл мұқтасынаны бүлітелерін астаны алын көрдерділер, білгенлерділер. Ата основной астарами әт қолдаға де сақалар көрдік әме. Қолабыр бұл баранеті, ортық баранетін бұғараллар. Оттон ахамет уағастара де молна фруктолаттын изюм бар. Так, яблоколар, антон, иде, алма таден бәдерем е улақан хүддәгі алма ден яблоко ден артанар. Онтан Георгий Чирайбатнан хорортос котын коллектива хазда түгіл Турсияға барасыл жыбыт боланнар сәрбейінен туылы комуктик сибетер ол хүнер бүттер. Онан үнкілерді табылылан жан болқым татынылла, оны тағанын білен нәвет остоларығыр. Чордаммес раз бүліден астан ағалан жан күріті өртір орғылар. Чай турактар самай сөбілілері, чай, зеленый чай, кофе, десер, оны кінеміндегі сөбілілер, барты фруктаттоқ парастыр, барты фруктаттан, оны арас оғыруа тахыттан. Онан бұл бігі осколабық коллектива, барым оларынан бұл үшгей бағайты турактар самай сөбілілер астарын астаты бұл. Маны бар қолы бұра сырс бресенію, оны юфта дәне пескеме бар, шоколадный фудин, оны бұл бігі кіргіттар бұты, әдір чуталылар. Түрдейгеті научный практическай конференцияға дакалатыра ағытна мұғырдан баққа, Құрылтай тұла араза мұқтар түмен кенлерін күйлерін ұрыларын көрдір біттірі өрінәтшілерге ордығын тілейіне болла. Александра Григорьева, Алексей Старасин, Владимир Адамов, Сахат Телевидение, ТАЮХЕ БЮЛЮ.